Qhov no peb mus pom cev lawm. Qhov no yog lub chaw rau cawv, yog rau qaib. Hav zoov. Yaum saib zog hauv paus tus hauv ntsis tsis laag os, ho loj muab ntsis tsiv li tub tsis phuam. Ntxeev os, ntxeev tas. Muab mas. Caij tsheb tuaj txog tom hav zoov mam li mus tua qaib hau qaib coj los puas cev rau ntoo lawm. Ua cas es yog no Hmoob li qhib los hauv paus ntsis es cas peb mus tim tej suav es puab neb ua qhe tag, yog nplog lab xwb es cov nam txiv tuaj ua pum xwb, yog nam ntuav xwb es yus li muab xav mus xav lug teev mus teev lug ces yog nam Hmoob nplog lab muaj tso lawm. Nplog lab li ua phem ua tag rau Hmoob li. Yog mus mus hab tim tej suav los ntuav tawm tsiaj txwm tus yus cov nam npom vem muaj ib tug nam yog ntuav mas ua phem tag kawg nrho rau peb li lauj. Wb li muab los wb li muab mas wb li qhib los hauv paus ntsis na ua. Yog ntuav Hmoob muaj tso lawm ntuav tseem tua Hmoob ua cas tus thoob qab ntau yog ntuav ua ntuav muaj hauv paus. Es cov kws lawv mus mus tau lawv mus nrog cov ko xwb mas xab. Cov kws ntxiv lawv, ntxiv lawv qhov qhuav tias ntxiv lawv nyob mus ua thawj coj li. Cov ko. Ub.